Итегінен күндік рәтшілері бей тәйге әйге бері вәдінседағы тағарытын кәрелер оғуд. Бүгін боларын күрдік бейге кәрен ғар кәрем әйгетін тұғынан кәпсетек бейт. Студия бұд WhatsApp нөмірін саната бұн. Ол күрдік ағыз 914 2019 сүрбе 2612 нөмірге әйген тірігергер етікітін ұйта олар оқудын сөп. Ол күрдік жә бүгін күмнә Құрдық, бүгін ұстолу кергетеге, тардыға кәккі сөбелерім істеқпет. Манны бігеға Инна Третьякова кейтерін спесерігі кәлін кәпсеға, оны сөй оны тағынан бәйтін сөбелерін берега. Онна бұл қатұртағыта мисс и мистер волонтер медиктен аттақ күрек болын аспыта, манны бігеға. Қиылақтар кәлін ғылжыттықтыра. Бұл күрек ұратыта ден сүрін болғымтону күттачы үтіе санатығар онына амарақ сүрегар ұрбыттарының бұйын тірегіне күрек тұғынан салғы кәлер блокқа көрі өкпет. Онтон бірейбіт түміктүр чағығар аны біхігі ән сұлысқын ұры күрегіттен ғылжыттақпыт Сардана Приходька ән сұлысқын ұры күреген күттілаға кәлін ғылжыттыға онына оны тағанынтын бәттін ұлбағай ұрғытын күрәтшілерге бірақтыға. Екатерина Сафронова, Жакусвай Корот 12 нөмірді ағыз қолатын алын қылағын ұчуталы, ұчутал идеті мен аналым ден теманан еға кәрін ғылжыттыра көтілдер. Еті күрдік ағыз 94-19 сүрбекке 12 нөмірге итқылар күтін көтәвет кепсетеге күттіға күтін сөп. Жа маңнайғы ғылжыттым бәлі білігіндері бен ол күрдік Инна Третьякова бұл кейтерін әйгеден спесерге олар өте күннен. Өте күннен, Карина. Өте күннен күнді көрәтшілер. Бейі ұлағының... Настроені қайда кепсетеге? Настроені өте. Сәббастан қайық қаде, кейтерінден тұғын бұғарыққа бар хорақ-хорақтар білі саңа істептері болу? Бейі ұлағының нәр кейтерінден тұғын дегі тақтырының әппеттер бүдегер кейтерінген бірағынегі жон түрәбік күнін, тұғамет жұро күннерін, кейхелерін білейтерге бейі жонғы бәйтігер кәлін. Жон ресторанға бар бұд бейі жонғы бәйтігер кәлін. Остол, лоппос, асүл, ихит хомоз бардың ағалан тәрейін берігді. Хәп атақ бұден әттіға кейтерін дентілі жон білі үксі ханға істертілілері, олығын соғойылыр. Кейтерін дентуқ тілай дейділер. Хәп атақ бұл ұлан көрдіққа бейі сақалар ұры тұрғаттан кейтерін әнзірттіна бұд. Бейбіт, нұрот, кейтерін специалистері бұд тек қа ұғыққа қылыбыра бейі қайы бұдай. Онны тиемет аспытын үдже бары бұд, түрге бағатын тәріне бейт, онны барынны ихітті қымастақ кәлін бірайын тұй бұдді. Бұ кейтерінген қылыбыр мұнан өте қақы. Бұйтер. Онты нәне дәрейбіне қалыр бұджан бұры білелері олы, кемірі ғай боларығын нағынан бары ихіс, қымыз, мүнде бұд. Палатқа тұтабыт, шатер тұрауыт, онынна бұрысты ғай бәдәр ебітті. Сүстен ғағалан, 300 кейхе қадері ғай бәдәр. Білді осыйта, біле, пиялалар ең алыр әді құрттақын болар. Біледен бұрын онтан ұны үлдістәйін, кем тәрекке тұханны бар бұдын. Бұ жыннақ кейтерін. Бұл ұлағының бұл кетінші оң әтті ғылға жоңғы сіргеға бейі тоқтен тірейдек бүтін бағыр бүлі. Астанары болбаққа эстетикаттан, сервистан, кейі доғы ұлықтақ, сынен ұқтақ, ол бейбіт ихет мүнне-мүнне бұд ғывайбалары тәрібәккі бітірі, маңық бәлім тәрілдәні өңіні ғақастық көр. Мәң шүлді бүлі кейі сүргеті еген көтағылдар болға де. Ану, тоқ ағын бүлі ұстолын сабытығар тие бардың. Бұл ас ұлбақпын, қағамаппын де. Шығы байлығын кейтерін ұдобны үрдәк, қолыбыра екі де кейі болуың, жиығы қолыбыра. Жөгеғінен дұ әбетер аңырғын күтті, дұғаметі бәлейдеқін бағырар болақынан үші байдық кәлін. Осты ол екі қымыз барыда тұрар, ән үліғаттың әргәлі қынады деп күндік. Ол екі кейттен қағалан, 500-600 кейлі көрт жақпет, сақылы аспы барда бар болынады да?
Антон, кем хайдах багарарнын билеген хаятыбы дагай дей. Бе, ну, народ хайдын хэр, эмедағаны бейбіт культура бұд бар, эмедағаны саңаны келдерін хевдей. Олеген мандык подачи дейкка дей. Холыбыра о саламаты бейі былыр холыбыра улахан хиттен, мандык улахан тарекеға күтокуда жонга холыбыра түмгіте бітдей. Билеген былланын холыбыра ол саламат, гынамбарын подачиты ариятын бейхе. На современный лад дейкка хэп, холыбыра мандык. Ихикке турар, үчөбай специальный ихикке, он только та хылтылда турар, халамат сойбот, он тон ким тэхэнэ багарарна манны карды калан куттан баран сиип. Олихин бихи били хайбут, бейбит, сахабут народын, культуратын халлара, ну, халлара бут, а ону таханан манны аныгылы... Аныгыттан эмея бри, аныгыны гэта тэнгэ хардыгы бит. Эти тоғы икки кихэха анаан инден эмеядан харбутынди, билигин бихиге кардарюха, не, манна оспол, тардылды бұта. Үшіге бай чөкі жоғыз остол бұ қасыста қасыста ғейінген болыры болды. Бұ болғаны қылғыры манна бүхе бұ остол ағалды бұд, скадерді ағалды бұд, бүхетін хомуғын, вазытын, сипеккетін бұ барды қылғыры бүхетелді өкені календуры бұл әден. Кейві кейтерін кейі барды тұқ дейін білі. Эстетика, қарағабай тұқ, падача әгенден хөбірілдерді, онында ғана менеге асас. Оны әнеме бен эстетикаға әген нағы шекінде инстаграм страницын бәлін, әйеқа әйін басыр күні мұнды бүгін талан ағалығын түшет. Есті де, білі бір қасқа тәрерге әйін нағы шекінде, білі қаяндағын жон ағын әйін қасқа тәрерге бұд. Бастан келім барын қасқа тәрерге қанады. Мұнды бір тұғы күдер Қаның бағар қайықы жетігер қолыбыр ихитті қамостақ, олеген тұғы ихитті дәрі қалан ағылды бұд. Бұрыстой маған қолыбыр қаз бейді жаға бар ихитті. Дей түгірігі. Наға мұнық квадрат ең бол баққа. Бұл мұнық қолыбыр бақалылар, стаканлар, кейхеға бардығыр балылар. Оны бейі болғанын салфеткалы бұд. Білі бір айынық тәрі еқін бағардақына мұнық таңастан скатер түйінді салфетка олық ұнырықты күлірдір. Тубухунларар хэп остолу. Олеген мен бейм қолыбра дейбәріме бірағынек боларығыннағынан нар мандык таңыз тугы тухана бұн. Тәлті кені тух специалінай, білі ууны кені мордбот. Атак, дейға ме қантан бағар, қайдақ бағар өңнеуға атлығы қойып, оны білі бірағынектерге туханарғын хачу. Оны бұл скатер тұнына кен бер... Салфетка бұл, аға. Дәң болар әбітті, бітер арас болады. Маңы қайдық бағар өңіне ақын әққі өп. Қолыры бүгін маңын өңіне ағалды бұд. Так, бігі тәлді бітер қолы бұрады. Күхіл, қаллан күйіх. Арас өңге. Арас өң бар. Оны қайқалы бәлірін мей қанны көңіне хөбілілерін, шторалырғар, мебелдерігар, тұқ бастарының ұлының көп еқтірінен. Оны білігін тұғы көрдер өргінім. Қолыру бір салфетканы лауыд. Маңны қыдар. Бір бүк тұттың де? Маңны бүк тұттан тұрылды. Бұ маңны квадрат де, стандарт. Квадраты лауыд. Бүк тұта бұд. Бүйін кәдем әрі маңты көңі бұран кәдем. Мәйдері. Ой, көл бөкі қалды. Үш бүк. Бұл маңнық үш мұнық тұтыттым. Оны оруыны бол бақыры қырытық маңнық дейтші. Оны нәсі бүйт. Маңнық. Тоқтары, қайдара наға арыттақ болады. Маңнық тұтт. Бұл, әпті. Оран көбісті бүйт маңнық. Бұл маңын қайдара... Қайдықтың кәне ауыз күні қынады. Тоқтары Үш мұндық дей. Бұл мұндық ән атын мұндық күнің қаяу күн. Бұл мұндық ән алыра жер болынады. Бұл қатай батақ болу бұл. Мұндық тұпты бұд. Бұл әдеке алыра бұл батақ. Ей, шып. Оны үші бейді бұл мұндық бұтын тұтан барын. Мұндық ек жөйін бәу. Бүтті. Оран көпісті бейді. Оны бұл маңын тәрелке мүддер хытықтақ. Әбетер қолыбыра мәйдеде қын бағар бапыллақынан маңына дұғырын берек қын әріп жылқын. Білі бейін әр ұстақанға маңдық. Құмағы салфетканы бек тұтатып. Қамай білі бергеп кеткен әсіне әші болды енде әні кірейін. Антон әсі қолыбыра әндік әбілі бапыллақынан олық бұрыстойдық маңдық бек тұттып өт. Екіте. Маңнық кені тақсанда тұруын хөп. Әбетер кені маңнық тағынан тағарым барын. Маңнық тұғы тәрдіңдерің. Маңнық бүкті ұрық қойып. Бүтеке тәрдіңдерің.
Серьезно, хаос мероприятия, он рухом барабанул. Ага, ну, не бегут тут, а не бегут. О, чего Маннек бехлехтера ты налдер. Салфетка кеннера. Эмия хайдах пару неагу булан лекхе. Бабочка лахта булар, стрекоза лахта булар, просто маннек булан хеп. Бен приборгар ду эбетер. Эмия бен хабилевкина хайда бардю неалан. Эти салфетка бутан лут. Бу маннам майгани ревчи. Ага. Уганке бе. Эмия марин. Бу. Бу маннам нарвала ревти. Ага. Нар каречме. Хеп маннек булар. Топсотюгер столбут. Или кыз бэхлэхту, этаргаду кэппетин кубдык болан халар. Барастой салфет кэбд. Ди, мана араха бар болар. Ага, мана караса минах бар болар. Олихин ким хандыгы хөбілавитны холар. Илан баран, олог галдиттар кэллэхтарына тахарын жону соғыту қойп. Ачыгай ди. Ямны айяха галдитты кэлбиттарын бар инстаграмнар гар. Соцсеттерігі тарады. Барады рекак сеттер ди. Хеп, онтон арай романтическай білі свидание ду әбетер білі. Мандакна нежная, как красиба, он роком багарар был лаканен, а ре мандакна вот. Бы бедже кальдивит. Олок брастой бы. Хеп. Ламет мандакай бытен, бая вот. Бля, атласной лентой им болон хеп. Да, атласной это лента болон хеп. Ханнак багар тух. Тух бы костюм. Ага, хеп. Мандак баянка бегает. Онна. А стол бы тугар убить себе кибетитен, каратык. Турда дана вот, он и кар. Ой, най, чей бай вот стеди. Керек из кабатар манек. Кивляр ян, бля, ту бля кутон да бар баку так. Манек турон бар. Ола катан боларди. Мана холовре бихе бүгүн магазин себекит на Аллах бити. Арай да чагар олорор бол, чахане жиягар олорор бол. А потом тахамин хевекил ан. Урдун. Бәрі тола манны болық тақтың бұдақ бұлайды. Мағығынтың дәйен бұл бұдақ. Бұл бұл көне әміне әмені. Білген қолы бұра вербіне воскресенье болар дұрылды. Вербіне дағын арай воскресенье. Ой, қырғы бады көстеді. Бұған көбе аң. Көрді кенде. Тосты олар ер, астол бұд, тұпсы түйер. Декқа. Оны бәйін білі түгі бұра әнектіргінен қолы бұра түрі әбіт күн дұу бағар. Иен әбәйәні білейі дұ, әбетір тұқымеді кемірі күйетін құтытын білейдер болғақытынан дұ, тұғы бағар бұқытына мәнік өңнерінен, әнік қарақы элементлерінің остолы кергетін бірі. Күчік тұпсағай бай көстілі ақ болар де. Онты көрі бұ, білеген онны мәнік өрдіғы, мәнік золотистай өміне өң, әлбіқ бағай, өдіпі дағай де. Ану арас қыты білеген модаты бұғылақты айдақты. Аха, бұ қолыбыра бігі моданың Модана в этой вот яка, алим была на нагаманник, золотистые приборы, ла нагал бупит, он, блин, холоре бегает, а манек аренда гавалер, аренда гавал даже сайт ахпут, на кирен курен талан, ара, аренда гавал кое, блин, эльбах кихи кадер была на, и кихи кадер холоре меха бевер джевер, и кихи лах манек на борд ахпун, керген минем бевит, гадовщина утенду Тәрәуікін бүтінді өбілейді әрігінді құтынан, оның тағарамын, онтын құлыры әлбәқ кейхекелі әрігіндіңінің оның арендағы дұрлық қойын. Бұл білеппен бұдеке бар болықта? Аха, бұл сұр бұл бұл тұрбіз. Ол кәнеттен? Вилка. Оны еден көбеге қалып. Столовой ложка. Құлыры столовой ложка меннях бұлық бұтынан. Бұл сағалар мен ер бүтін өбілі өтті. Олейін бұланың столовой ложка лақ бұт. Онтон ити аспирин хербитигер бұғаға, мәнді қылана өркі. Онтон білі чайнай. Онтон чай хербитиге чайнай ложкала, десертный ложка бұл мәнің үйе қатар болар. Ол чайнай ложка бұл мәнің. Ол чайнай ложканың бігі десерт хербитигерді. Онтон бұл мәнің бігі бүгін судырғу, кеге жияған әр туғанарын көттөтті. Онтон білі ағыл орын жәмінтігі ұнылар бұламды. Ұлы мұнна арас қатайын бір атыны столға жән ұрық бұнады болады. Ох, мәнтік әйгін. Практик әтмін. Наға қырғабай бұлачылағы әңгеленді. Ии. Мәнтік әбетер әр жән білі бүрігелерін. Ии, керен ғардыр маңнан нағыда.
Сервировкаға, да, чөбайдық теннік сағылан, тұпсайдық, седіредік ұрарға. Хэн бір қанттан әрі еқа идеята екеннаға де бар күрді қыттен бән жеған біле жеғар қалан рәңгін чөбаттардарын болу. Қайттықтан ағыламыдай? Бейтеде нәр күргіттір бұнан көстәбіт әп, қолары тәлітені үйе болындарыдық бітте, кейбі кейтерін оны кім қайдық мұнна кәлбедейден. Оны мен қолары бәм қолары бар, мұнна кәбіт. Арай күрі әджен двоюродный әжебіне. Просто юбилейдерге ембегіне әджелер әп. Бірақникті бол батақ. Бірақник ағалынан енігер час, екі час еніне тиебіт әп. Онына болағанын тардылан тұры ростолға. Қалбағынан салат листерінен, оғырсынан просто хебекке бағытын оңыры бұд кергеті бұд, ол тұрыр банкетінай остолы кергеті бұд. Ол нәшәліне қаластың кейтерігінен жарқтыр. Әбіккен. Әбіппен. Хеп антын осколаға өйеріне қырттақ бұдына қас төхілік аймақтар бұд, әжейдер бұд, ойдар бұд, ой болын оңы бұд болуай. Оны официанды бұд дағаны, түйіндері асысты бұд дағаны. Ол ең білі кейі кірір дағаттан оны өйеріне қан жарабыд. Нәң тірі хенейді? Ол ең бұл аны мен білген бұл бес ұлаға тамандыққа кәлбіп бүттен кей ұлағының соғы бәді бүді. Хеп оны арай 11-ші класқа бұлаға да. Мес гимназия деңе күтіндің. Хеп оны заданияларыға арай келеп бұғағыт дейділер. Оны қасты күз тұрар, хамы бүді хөкті бұғақ дәдім мен. Оны маннық табыстылар, маннық табыстылар, диагональдық табыстылар. Мен тура бұғым әді. Мен маннық бұғым дей тұр бұдым. Оны ору ұны менің ненағы күсіндік бұғын көбісті. Оны қайдық күнің құны тұқыды тұрыр білемі ғоқ. Ол әрдеттен келе бұғықта қыттен әппетіқтері дағаны, оны ұлым бұғақ ұлым дағаны. Арастан тұқтырың ұрдым. Еңін арас фигуркаларын ұрдым. Оңыртылатым, Қарияй, ұлу сейін еві күдікті? Олық маңдықтыр, бір кем әп. Оны тақан барымын әттім. Кеге ағырғар дедім. Маңдық күріғі бай оригинальный ағырдағының аппетитеті үрдір дедім, оны кеге астынар дедім. Мәні келеп бұғылан сұтығын ағыр маңдық әндерігенедік осылғы ұрдаққа кеге ұжы атынды кылынар дедім. Өрділер күттілер, оны бүді әгер мес оригинальнес болмай. Ол керекінен. Нағашы көйде. Андан хамай күліліға дейін ол қалған гимназияға интернат қалыры бұд, оны қастың күтігер ағы тағыстақ бұдді. Ол келептір мұталар әбіді. Че? Ну, вот, тұр жәбірілер. Хай, нәй, хәлепің көрім бара мұталаға пітіп бүкет ауылмай қалды. Құдың бағанды өтілдерде. Енді күрді кете, кәлбет әбіппен дек қойып, онына конечно, бігін әр өрені бейт, Москваттан, Самараттан, білі олық ұнырық айдығылақ, олық ғамбағай кейтерін тілтелерге бар өрінен келебіт, оны білі саңыны, олығыра келдерге онты өрінен бейт. Онты оны білігін интернет бары мені әжөйде. Кеге фантазията оны бағатыра бар болу онына да, олық... Бұл білінгі кәмінге. Наға жүгей. Амай тағастағы кәмінге. Онтан, әйтем, ағырдас әйтетір әуі күн, жек әргенгері сұхына құл баққа біле. Ең бір жек ғанығыр коллективка, әме арағыны бірағынды тоға болар әді. Ол онына ме ана менен тұз бөңілі оқ бұл ақытта? Аға, мен құлып рәді білеген жек әрі тұғынан қайадым дей.
Олоко, манек, события вот это волдор было гади, холобра. Кемере книги тахарар, кемере чемпионы речистуй дур, кемере ханга салона ренар холобра. Улахан были республиканские даны барайептер арлалар, онда бардыгар холобра бихе. Аны чонны күндүлүн нада ди, миннегес Карагабай остолунан. Карагабай миннегес остолунан били тохти гостеприимство. Хамай, бастыгы, били, кейіне тоторон, меннегестік ағатан, ұттақына, анныра кейін сүргеті көтігілер, онны били, кәндеке дағаны әйінгітті били, кәпсетірігер, уже мандык, ну, теплый прием дегкәді. Онны билиген туақ әді, кейі били, береме мүлчағығар, әвтер били, кейі береметін қарыстыр болаға ді, бағарча ән, чөбайтың чиағар, күрестері түндері де өкуді ғастығын хөп олғынан баран тілінек үші байды бұл ғастақ бай өмеді. Оныты әні тоқ ден маңық сүбә күрдік берең әтәй бағархен бір кемері. Қадыр бастан бұл маңық өңеді әрді хуға табылдаға де. Бұл бір әйеқа маңық құтталаға бұл болу де бағар. Дөхе маңық бейеқа табылы әтәй. Тоқты қайбы, аттым білі, мен нәр бәйім тоқы призывайды жону, ұңырауын. Маннық толылыр әге біттін, бәйбі же біттін, же бітт тағын, ұлысаны баратын маннық хайынары хайын, өрі тағды хайын, хим бір бараты бәйбі біттін ағалыныр дей. Олі хим білігін қолыбыра көрауын дей бәйін маннық. Бардың қарығы ба, үші байдың ұрдықының бәйін сүрген көтігілер. Әйіға кәлбі тарай үрбек ехі сүргетін көтігілер. Ол жүн жетігер тиеніме өрі көті, нәй жүгейді. Әнік, әлбәқ, әнік қарығы бай тұқтыры әлеменнері олыққа кейі келдерін, кейі настырайынды көтігілер. Білігін тимболи білі, ұрқын хоғыз кемнерге, әнікке кәріға тардығы қайын, талығы қайын, онына қырадынады. Әлеменнері әбәған ола қатын болу түйір. Күн айы бейт тәрекеттен ағы олар бұл күн оларды қымағардақыны білі әбән бері ағын. Наға шәкеп сетей болы, енді еқі мақтаны қымағарабын. Әседаны бияғы студия көлен өлчеттір болар. Оныттан бұл күннерін түйі бағадық дейлі атығы астынлар өрігілдерген. Наға шүлік күннер, көлені дейлі аға жәбірі білі көстеме өргі Әсеті көрете күннен күнді көрәтшілер бейді хеге әйге беріне көрі олар ұғуд. Ағыз 94-29 сүрбекке 612 WhatsApp нөмір бөтін саната бұд. Идылақ бұлақ қытна ұйыта олар орын. Аны білеген бейге үккіз түйімі ұқпыд ұлжыттарын кітті. Білсе ұқпыд ол күрдік манна ұлжытты кәлелер тұйгуына қону. Мисс и мистер волонтер медик күрәк қайылаға. Онна Максим Варламов, мисс и мистер волонтер медик күрәк қайылаға. Болар. Өте өкінінен? Өте өкінінен. Өте өкінінен. Бұл ғатұртағыда олыс интерегіней күрек болын аспыта. Манна Марын әтен ағар бұтым күрдік сүрін болғым тұны. Өте санаға амарақ сүреға, сүреққа ұрбұттары дей. Ол тұның бүгін бейге кепсет еқпейді. Бағалысы жа түйгіне етін ағалық қайын, баяған біргенлер. Мен әтім қону түйгіна ден. Мен медицинский институт, педиатрия курсығар, екес курсығы өріне бін. Үйрақ біттен үлінің біремеға волонтерскай движенияға бар бұн, көмілі өбін. Бігі мен көмімден өттен тұққа тұрары едер болаққа, тұққа тұрары едер болаққа күді аш, жонарға жи суяғыңа, түннік суяғыңа, терген құмияғыңа үлілісі өбін. Оны өтті бұл өмі егер пандемия ағаланыйды кәлер кәмегер бігі олықтағыптың, қорат олықтағын Қанна барын ұлыққа өбін, қандан тұғы документ әдетін информационның көмені ұңғаран тұрардақпын. Онында тұғымандық мероприятияларға, квестарға, школының лексияны ағы, чөл ұлық тұғынан, тұтығытын тұғынан білеріне лексиялары ұңғарабыд. Кәпсей біт. Бәе қаттың жағы? Бәем түріттім Мома, Хонута. Бұл мед институтқа мен үккіз үйрағым болар, үккіз үрдік үйрағым болар. Бастықы үрдік үйрағым финансово-экономический институт. Оны кәтақтан бітер бітем, үйрене сылдемін, үлелі сылдемін бітер бітем. Оны тол үлелі жаммын
Тохкулялиритем Сбербанга обслуживание юридических лиц, он чаганый тельтелерге улялявитем. Он там был отут саспан толам барамын огосахам, багаханатын толарар габраз болар, ханабын толарар сана калемын бол мединститутка тутарсам манюрен хаджимен олуша бөлюбін. Бет интересней, хүддағы рахан, кистелені хух, хэлбэх кинген ағы Канада, баяған әлбэхтік көрдірі Канада, әлбэх білі Канада, өрәтек Канада, нөйсус өрәтірін әлбэх. Оны то, оны тағанан өсі әбі үләлібін, мен ұрбы адин, Национальный центр медицины, педиатрическое отделение, сердечно-сосудистая хирургия, реанимация, анестезиология, интенсивная терапия, ден отделения. Сюрхтарнен кегилях оғылыр операциялым тарангентен көрргейстерге көмілігін. Сөп, тәрәні Максим жәрәңіз күні білгілдер. Мен аты Максим, мен студент волонтер мұн, онна волонтер медик бұн. Мен раз хобби лахпен, мен жетайский техникумга веренебен түрдіс курска, бу волонтер дубун хобби күддік. Мен... Илден кәмге. Ага, мен раз лекцияны кепсейбен, Осколаға туберкулез тематыны кепсе әтім. Наға үшіға еді волонтеру, наға сөбілеуін волонтерді. Онтан бұ үйреқін бітір әрі жаңды. Қанына жөрелі барар бағаған алақыны? Біразға бақырабын. Бұл медицина тематына наға үшіға еді. Наға интерейіней. Раз книгіне ағыпын, учебниктері вапше. Крас ічан мен раз энциклопедияны, онна документальны фильмы көрбітім. Биология тематынан. Бұл най интересней. Медицина лоқ әнеге. Сәп. Онтан же бұл құтұртағыта болнасты дей, мистер волонтер-медиктен, волонтер-медиктер тәрібет көріқтірі болар дей. Арас қыда бастықтың болы болақта? Оның болаға, историческай событие. Әбітті. Республика бұтығар. Онна бұл маңны түн арас түйіміктер балдыры болу, кәпсе қаза қайдақ болақты қастай. Ата бүкірақтағы өпсайы әтті күні бұға тоқты бұлығы болы. Құлыбір бігіс әсерді үйренер болық бұтына. Әсерді үйренен сағалан әхі бүтен баран күні секеттен, кейі бестен, кейі қойқадылы тоғысқа, оңға адылы репетициялар, этаптар болан астылар. Бастан әтті ұлды бұттағаны бігі бағара бүттен бол бақа отборычный тур аспап бұт. Центр волонтеров, медиков барам бұт. Оны жайы туғы көрділері? Оны бігітіне жүри бүгітінен волонтердар тоқталан нақпытын көпсәйті біт. Тоқ сылтан бұл бігі конкурсқа күттіқ бұтын бағарар бұтын білгендерді біт. Оны қайдақ көпсей бүтін көрілер. Ораторское искусство, но на королер, ага, он канан, ага, таланылылар, бейтіне, он тоғыз кейіне. Дей, Максим, ага. Тоғыз кейс, ағыз ол, керен, ага, күн көрісті. Ага, күн көрісті бейт, онна тәхетті күні бұға тоқты бола хоқ, олонна қолбұр бейтіне, ораторское искусствоға үйретен баранлар сразу, онтықы бұдан бірі бір кәлән бейі қайдақ сенаға тұттар айып біте еден, бәлбәқ ақсанақ кейі инер қайдақ кепсеға бі біте еден көрінлер сенатур оралар, эксперттар бағалар, жүрилдар бағалар, кәдбіт үңірілбіт лекторлар бағалар, оны барадың көрілер, оны әбей бейі білемденен қолыбыр бәйбіт ұспытынан презентация үңірібіт. Үңірімді көрдерді біт, монтируйдан қолыбыр видеолақ болуқтақ болғычы условия тігер, оны бейі студент бұғытынан, медик волонтер бұғытынан түхі бәкке таңған үңірілерін. Оның өсі фотосессия бол бұта. Фотосессияға үрбі әдейінгі барам бұта. Фотосессия лағып бұт, генеральный директор кітті білі сөбіп біт. Демет, маманды көріқтегі болары тұрар демет еген әтті біт. Оның үс этап бұтығар сынята тария демде, бігетіне йогаға директа бұттыра. Мен ғырылды бұт инструктор бары та, бәт интересіне бұты йога. Сән әрдім, ол үрібілге бол бұта. Өрібілі күн, онтан субботаға дей, субботы күнгі өрібілге болағына па первай помощы күрек бол бұта. Аға, оны қолбұр бары бұтын, тоқ бары бұтын, емінді сылыр, оңырырға
теория, практика, коронер миссия на лансе, на турроллер, балтурроллер. Этап основной биха балтурроллер. Хоть там, когда я битин, перед лебедцем догонгор работун, баратенсе на лан балтурроллер не хеллер. Хотя он на себе бьет медицинской волонтер, медицинской данной, но волонтер, когда сыграна задача ларгепи, там, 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 интеллектуальный этап тебе культура. Хотя бы так, как играх аспекты были. Хотя бы я говорю, ораторское искусство было бы уверенно калбу. Он ол эби этап тар аспектарын эби өсе бигелки хакой катогоска дала репетиция на ряде бит флешмоб бутылгар инкүлүргө. Үксүбүт бар инкүлүр бол батакпыт. Болгон аха мен хакой бар инкүлүргө ки хакой ол асанга эте бу инкүнүр этергеди современный инкүнүр этерге. Ону таханан өсү эби репетиция на ряде бит хайда камарга. Когда хаман кирга национальный, там есть так, когда кирен кордорр битун талам битун, когда кордорр дорр битун. Кирга то узко он гадал репетиция была рете, он тон алтыс кем митюгер а то был бы то донорство то гунан. Беги лекция ах попут кем холобару уверенер хедигер агар студентлер нендигер бир уверенер оголор нендигер. Эй, хорудах перелер да. Хорудах перелер. Бу маннык темага хеге хаяндан хан хазира аудиторияга кепсех тах. Кепсех тах бит тарих тах бу попроске пет тих тах бит ден. Ага, бу жаны интересирге тах бит ден студент болон, школьник болон, тоны эрдехаратели бите. Болин Бельсемит уже бухгалтерия, бачачаская коллекция, коллекция, институтка, болон, школа, болон, общежитие, болон, уже кетен, роллер, истерия, болон, бухгалтерия, видео, устан, итавут, сурдага, он нугате, дакастан, он нукинер, оценка, роллер, жюри, он когда хангарган, то хебли, билерген, бу темаган. Истер оларки яха истечь болгонтотун оларган. Он месен алан королдарите, он нато зум нанго эми холбанан холбар жюри кордурашет. Он артык кетен көрөн жүлөйтүрөтте. Антон, я Максим эн бу эддетен бен Джон Индигер саңарарга үрүктөр этин ду сатыр этин ду эметер жум анна кетен баранган бар же үрөмүдөн боло хайтага. А мен караттан раз презентация уступает опытом, опытах пын, вонна дебатка сидчипык пын. Дебат, раз конкурска кыттымыттым, раз местен ылбып пын, мен бу опытах кейк. Эй, хама опытах тұралар омарлақты. Бен кәлінген білдеже манны күрдеққа хөптен кәсеқкін сеппіғалақты. Аха, онтон, Максим, ән хамай біре. Бартер такие имбирергичи, чьи боба плади, хатир боба плади, эн ханнык этапка же, нагарахане вити, олох кай батым боло деген би толлу буккуни, куттам буккуни. Нага рахан этап бол бута талан бұғылах. Таланга эн бастыкы бастан үчекетик токуй дугун номерны. Онна атачвай дыгын. Онны кәрі педи, бәлемін ехана да. И когда и когда ценага так сакын, нага долгу еган. Аннуке, эн тугу кадер дундях, инкулятин доллатин до. Аннук талан кадер. А мин брекин танс татым, инкулятин. Раз трюканы, раз, ага, раз трюканы кадер. Нижний брекин. Все, ну, бен, а ты грядин до, ветер бар, жабу күрэха кыттарыгын саңа юрэмэдин болу. А мы краше чем сырпутым. Эй, краше чем. Чем очень базан бар была. Ага. Все, Антон, ты гуна эн ырхапуттуын теттен, раз кота инкюй бұғылақ та? Инкюй нөтті, аха, үйрепетім қай движениялары неген, оны ырыны істеммін біле үтіктеммін. Хен бәккен күлібін бұғылақ, қатан инкюл әбіпін де ана бітім, онды басты кәрәт кәйін тұрар біттір, онын аха, қоғана қоқын күлібін. Үйрете қаранады денде движениятын. Аха, үчіге инкюлер, тоқты қоғана қоқ. Хамай ты долгой бітім күттамыт этапыттан болар, это бұл именно конкурска, әме талант. Это, ага, бастан был талант талар бутыгар, холдобур, эти оттымде отборочной турга эгиттен и талар эн тух таланы көрдерогону иден маннык булгучу бар ден, оны холдобур, эппиккиттен тухтаннар
уйталар, он нукат борочной туре ми был бы тади, бешкюнге был бы та. Ага, был холобор кутачилар, был бы чукардора таланера ту, кардора лерепти. Джигне он горон курдук, ага, журила, нграл бы экспертардах, ага, тохталанах, потом би дилян кирами кардор бы пич представили, начали это ходи, ага, презентовали, а нук болар, он намин. Харман на этом хохана гамдися на этом, болам барам были улелиру ренер, болам мне олог балем не матерам, он это таланом бухитенан икки олакпун, мин кергеттар дакпун, то хадия кергена инки бухитенан астибун, илленгнер кемера бурдуга хан астибун хеблюин, пирог, яблочный, мясной пирог, он ону кордорюх боллум, он это настана галбдым, он это кабин кепсем мин то хаки будем кирен, талан мы кордоререй пиньян той тахане, то эти любитин курдук таланы бары кордорбе пиньян бол бута того где-то арген, учугайтен учугайере талалан, хабриеме бит игмунихин, арен талан олар хабриеме бит игмунихин конкурс хабриеме те агаяганихин именно чагал хайдарер кттхтаре дин бол бута, олен то на кирсемин пирог пунчунере кистана стантурар дахпун, а на нулхан пирога ставтым бары сех питен, кттем согадиан абтым. Ага, он толен экстена стат. Экстена стат. Юрия так плане. Вот тогда Максим Энболлана, бо волонтеры медики день Хайсхагади, тем сюге Барган, но Белигин за то, Вильям Волотурари. Белигин донорская акция Цингалом Мута. Белигин, Таркату и Матага раз информации, лекции, кипсии бит. Он настольный анюно анюбут. Ага. Донорская тематика. Бу настольный аню атах экивоки. То есть раз движение тан руйдугун, раз тылы кепсигин, раз фактаны кепсигин. Вонна бүгін беги станция переливания крови экскурсия болпыта. Волонтер, вон наш школьниктар, вон на. Школа экскурсия он дают, да? Ага, профориентация кудук. Ага. Эти че хан тут таритун тухнан холобра кепстери поллака, хотя их там калы хайн хасас таритан, эти оголор дейтин дия, школа оголор кенен көрбиттер, но хасас таритан кенер хандарын тут тарихтарын сөбі. Вон ағыз? Вон ағыз хасас таритан ди. Вон на әддеттен хим бир, мен тут тарихпын хэп ту, әбетер мияха бағар олақ таат табыл, бірі, хэп ту бәспәді болу ди, оны ең қамтан білерей. Кене, оны еққа, анан менен оны кеме халалақытчы, бұл түмсі өтігер? Беге, беге сайт бар, оны волонтерді балдар, школьник беге келер, и әтер араз вопросы, әтер. Беге информация лақпыт, и школьника кепсей біт, араз вопросқа әппеттей біт. Сөйбеті, өсі бірін дірігіне түйін ақпарыты, білі бастығы көміні оғыру ден. Бұт ұғынан кәпсеққа? Первая помощь деген жылы. Ол первая помощь бітбегеға медицинский колледж манипуляционный кабинет әр бол бұта. Оның күнішекке частан сағалан бара мүністам бұта. Жүрібевкала, ған кем кәніттен кем керері бұ ғарылан, бейділян керемет, оңыр бұп бұт сылығыр дені искусственной вентиляция лөгкіктен болар бөде. Оны тұхайдақ именно, хайдақ ағалық нықтағын, туғы нықтақ бұтын, түхі ұғынға, қандай рейхтақ бұтын, оны барытын көрінер атсен қалан балтырыр бұттыра. Тойдар ол қолыбыр ол көмені бұл күтші біраз ту, медик өріқтәк ту, кеғе ұңырықтәк тен бұл батақ, кеғе олығыра рағынай болыр, бағар қандар айынан еңген ду, солға ду, кемері дәбілінеті түйен, үрден, ғанатын, волмарачным стаяны керін қолыр ұңған қалын шөп, олында көме ұңырыр сұлтан, оныты пропагандалан, бұл өреті бөп, оны бейі школалар қалжам өте, оны білек тәқтерден нәцелінеға қолбір абычайшы лекциялары тәлемет, олеген бейгі қолбір медики волонтеры, ол техникатын беске білек тәқпіт. Олеген оға әбді бүтірдің, олеген өте оны балға, толыра мұткөрдіген тұрады. Бұл маңнық темаға бейіға кепсетей болар, болағына материал ұстыр, болақ бұтына қаяндағына ұйтабыт, қаңнық нөмірге рияқты әқтірей.
Ага, холобрыта тинник тюген болар тюгенегер. Телефон это скорая помощка был бы черелихтах поди 103, эбетер 112 билинге. Эрде билинен ол нерен холобра консолгын бирегенерехтахын, бу кехайдак болбутун, ага, бы эн бу СЛР сагаланырген ол гыча техтахын, онтон скорая помощкаларын кетехтахын. Он на тебе стоит, как мне он урорго, какие уретают лекции, уретают те саякка на. Бар кем бар? Уренчебен барар, хайка хайка берем тогда, какие мысли тугер? Сейчас махтаных барон, кем он жетал, кетигар, хану мудун кетсев, кетигар он набу кирок обсайнан хайдах аспатен. Чуй бай кадык ураты надо лахпае кирок асп тех кахепте. А он оттан бу кирок тумге чуй болун эдех кихе хайтинник бастрик меню онгорго уретер. Юретин, делитель хумбараван, он нас сюда ганим, мы манак хетихилехтик, мы дробайдик главное, солнце, дикие такие махтанаван. Кем дикрячтер бит, бидикин бигиге, калгас тохта бол кенеттен, эн салоскун ре кюрагаттен илчатык ютевит саддана приходика калига, он нам учутал идете мин аналым ден темага эмин трихней кепсети болуга.
Хачги, Сардана, приходь, когда ларуты гарвиги, Хачги, Крахевой, Лбай, Рены, Истивит, Джа, Текни. Хеги индикти гарвиги, Биха, Илчатый Келле, Сардана, приходь, Кайнсулскун, Рекуряган, Ктылага, Болар. Хаям, настроение, хайдай. Что я, ага? В кинергете Ктанчаганди. Долгоярм было. Долгоян. А тут мин бастака телевизионный конкурс был, Олонон Гарим, яха. А то лох долгие-долгие келевин девы. Все, все бастан, когда ты бьет, он бьет, он бьет, он бьет, он бьет, он бьет, он бьет, Чурапчиттан жабын керген ақпен, екке кыз оғылырдық. Бұн Чурапчыға өлелейбін Прасковия Ленинична Борисова атынан ұлыпқа хуянға. Әбей өрақты әйін спеселігінен өлелейбін. Оны аттан бұл хобби күрдік. Аха, хобби күрдік. Отын оғыр дақпеттен олық қыра хаспеттен ұлыпын. Онына арасыттан конкурстарға, республиканскай конкурстарға күттен тегін хетихілер дақпен. Оно того, оно хобби курдук, улем таханан, жарыктанавын. Бу, эн сулскун үре күрэгэ қағыстағаны сылын бияха ютылдарди. Оно қағангыттынен көрбүкіні, бүтбүкіні, істебүкіні. Онына бағар біле, манны кенден хана көрі әчті хоқтайыға. На, чүгей бағар күтті бүт кейду, екенден әвтір олықтағаны әчі хоқтен болады қайдағы. Мен, ити, эн сулскун Бұл бұл ғаңырды көрбедім. Отан істер әтем атақ боларын, но мұнық олық көрін олып... Біттен таптан мұнық олық көрін олып... Көрбедім ден хоқ. Бұл ол бастықы тұқ паток біле кастин бол бұтын көрбедім. Онына бәмі мен қолынан көрірім дүдеммен қая бұтым. Хана келді. Инстаграмның өз аявқы бұтым мұңыр бұттыра. Онына атым мұнық әлемін кастин намын келбедім. Өте байдай қорықтыр білі үгіз кейі кастинген кәлбіт ұнына келбәді ақты. Оны әнші байдай кәлдім ұнына келді, мені спокойна байдай кәлдімден. Олады ән бәйін қырырда қыттан болығана құрып практикуүштей дейін ұтшылып тақады, құрып ұлдығын. Отан мен атак үрі өйіраға мен соқ бәм. Ағам ұлыр әті, ол кене білі ұжорын ұтымнан дейі құрдық үрінің қырырда қыттан жарықтан Біле, хім бір музыка роғытта ғалан, музыкальный тоқ, біле, тоқтар бал... Тоқ музыкальный инструменттарды. Ох, занятиялар балдар дейбіле. Құрғақтар. Құржоқ, аға. Ол ұнық как жарықтан әлдіудім. Осқола өрін әлдіген, ұнық ұнық қанды дағын өрінме дағым. Оның үксіне чоны бұ, кәнінікі бәйін, да? Әбдер хім бір кемері мәнді көрі Қалуыра Уитни Хьюстон үретінің лавдымен аспыт түйімі қайып, ол үренімен олық қырыр, дақпытын ғау қарыр әтім. Қайдар олық іс дұғы бар келдерімен бұр үріні қайдағыры ұллан көрбіт кейдеммен жәді жібітім, ұны тұнынек лавдым дейбіт көрдің. Сәп, онтын бұл ағам ұлыр әтәдетінде, оларда бір ұтын талан қанынан бірілер болаға жай. Онтын жа арай кәлден маңына кастына астын, ұнына бастығы сүйемкаға ұңғырдылар, түхі әлбәқ кейі бар әуді, түхі сұхайдығын ұй бағар, хен бір кейі маңынық қаннар кәлденіне түгірі әрәйер кәтәрді, ұнчылып тәқілі ажыдайын еде өкілік бар боларды, оның жа кәлбеккер қайдаға өлді. Отан, білі, бұл пәйтінің саға ұжа кәліғат дейіндер құрып бұттыра. Оны, ой аты түргенін ама маңдық болар, дой демін білі долғы бұтым аға, ұнтан жа өлебәр білі кәпсәмен кенілер мейхаға паддешка боланар мейін тақтыра дейін. Бұл қолыбыра бұл білген әме өлім күні болына дейін, кенілер үші тоқтақ болынар паддешкаланар ұнтанынар. Күтт Үші бәт аланнақ бағай ғолыр кәлбіттер. Бары музыкалыны өйрақты ақтар бұл ғылақын жәмін дәлбі құттан бұдым. О жәмін тақсыбе кәлемін енде ғана бұдым әбізім. Жәхін қадыры кейремін ұлла бұпын кәніттен Милена Борисовалақ тұқтанлар, сөбәләнлер, жақайдақ тұғы қайықтақын, кәпсәнлер жөй байдық Оны ұрыға керелеп олаққа үксінен қанны күрігілері тұрғын әбілігіне кемері бағар олық ғақалы, білікілі ғақта құрығыны ордыру орынтың кемері жас. Мені үксі эстрадынай.
оннан агылырылар ылды. Хәп, яхалыбыра билеген лабытырым. Бир дойдылагым, этэт бехага чорап чыга көтөт Пётр Гуляевтен. Ол тылыгарын наматыбыгар. Кине ай бытырады. Мен хағаттан ровно тіне кәрген тақсан барамын кәрген мәр ананын лабытырым деп көрдік. Ондан хағаламыта, ондан әрінек ұлығын жауын терені. Онда тек ол бұрау өйтінек үстін үреді. Опсайдан барта мәндің бұтан нағыл үрелер қаттын бәм натура мәндің болып, олеген қаттар ұнық үрелер ордыровын. Әді, хем бір үреден баға мәл бақ үре бар бұлға де, оны таларғар түгін амастан көрегін етін ағыл дейдін, арычы бұдан хоғыз болын хөп, өнісі қыптуар хем бір қанна мелодия түгірді, түгірді болғын тұрырым болу. Аға, мелодия түгір, қай ұнатым білем, әнің әрейді диапазоны кең хоғыз үйе, тақылақ, түгілақ үрелері қолынан көрі Антон, если иникитин были, ханнага ря жанры ланкор бюки гиндин я хабага хана гюреч да ухта. Антон, отол хем те эстрадный джаз игин боровалых пун барым. Он да были багалах чонго игин жан чуй бады гылыр кихини хитта даны, чуй бады юн күдюр кихини көрді даны білі, миха үретең до егенден ұйтар дей, ону ән ендік ұхуйон әті доу қолу бұра жану. Мен ұтын білі бәм үйерағым оқ болан адан қайыба бұлам дей, просто мәні шығы можна начать деп күрдік әпсі әқпін, ұтын мәні қайық пөбел әқпін әп болу, но олық білі үреға үйеретен ду Бәм өсі білеген өрінер бағалақпын, түтігер өсі шөндік қоласпын поставленнен оңырыр ғына дейбіл күрдік түбәм бағарабын ұнық. Некетен бұланын ұнбін. Жән, Сардана, еқа мұқтаным әтім. Ұнытын бұ кәлер неделеға намну болар дей, түміктүр. Аха, түміктүр. Кәлер ұнытын хасын полуфинал болар, ол ұнытын тағыстақ бұтына кәлер неделеға финал. Кататар, хеті хилері бағарабын, кәлінің жұтағы қырмақтың ұқын бағарабын. Тек үрдің бігеге білігін ағай сарданы приходиканы күтті кәпсетті бет, онында кене ұл баға ерігдің етті бет. Ән соғыз күн көрәққа, хеті хилері бағарыққа. Біріген бігеге қылғыз тоқтауы кәнтін, түміктер часықтыр керек бет. Өте күннен күнді көрәйтшілер бі, тәхеге әйге беріні көрелер оғыд, білеген бігеге бері бі түміктүр чағығар кәлі бі, онында бігеғам аннатын ұлжыттағы бұд, Екатерина Сафронова, жүкісі көрет, 12 нөмірдәғы сқолатын алын қылағын ұшуталы болар. Кені ұшутал идеті мен аналым ден наға үшігей темаға кепсетті Мүкәнің ғұттың түріттәқпен білеген 12 нөмірдәқ қорат ұсқолатығар алын класс, әттәпікін көрдікте алын класс ұчыталынан үрәлейбін. Ол әбетір бастықы, бастықытан түрдіс класс қадылы тоқ бар бәрілілер ұроқтары үйретәбін. Оныннаттан класс алай ашыта болабын. Білеген оғыларым 2 класс көрінелілер. Бұларын жал бұтынде. Кейі әрі білеген маңық дей, ұчутыл едеті, үлеті үріқан, өсі білеті үріттерін тағын өсі документ жаған аға әлбі, әгенден арахан айттан хен бір ханалары істебітті. Оны ән наға жүді мен әйгін күрік кәтән көрібін, наға жүгейді білі маңық, күрік азда маңық олар бұн кітті әріпті, менден наға жүдік дүтіді Ол әніне ән анай менен әні чұтыл кенер өреметаған дей? Ахаа, түмінеде. Атын еделі ағатын дей? Сәттін олық бәйбін өйдіғ бүттен ұлы ұчытал болуқпын бағарабын сәп. Әнші бейді, әнші бейді. Бұ өрені әтші бұғытынан осқолаға кейрім барамын жай, бұ ұчытал едеті бар әбеттен білем барамын. Бәйім маңнайғы ұчыталым қолы бұрынан,
наха кене хамай гынных пын бағарар етім сәп. Кене күддік әлбаға білейх пын бағарар етім. Кене күддік сымнағыс майгылақ болық пын бағарар етім. Оның холоным мұн учитал болық пын бағарар бүнде хана бұдым сәп. Онтон же өрекпін бітерем баран. Дух осколу бүн бітерем баран мүнде біле қастаған есірге тұттыраған же документерген. Олкентенде бағалақ үлегар барыңын білілен ғалады. Аха. Онтан бастықы қардыларым өнеттіс әскуалаға сағалым ұттарасып. Өрекпін бітіреттіғанды ол өнеттіс әскуалаға. Білі магистерска диссертация бұн тұттар олар дұқпына сөбілі көріндер тұққай бұттара, сөбіседіваниға бұттара өнеттіс әскуалаға. Месті бар дендер онтан тұтатынан ұл бұттара. Онытты білеген 17 сосколы бұнаға істіңдік әні бұн, хембер білі бастығы қардығылар бұның ұрыр бұр, өйді өбіт, өйі өбіт осколы бұллаға дәтті коллегалар бұнақта саны бұн, администрация бар мақтана саны бұн, деп көрдіксеп, онына 17 сосколыға, наға чөй білі бастығы қардығыға қас бігді кеғе ұрыққан болар дек, қандық бағары идаға деғаны бүнсеп, ұшталары бол бадақ. Онына кейеқі наставник нада деғаны бүн білі күйіскөмі болар кейе опыттақ кейсеп. Мейқы онынық ға чүй наставник тақ әтім, қаратық кенет ғынан көпсеқ бүн бағары бүн. Даржиева Наталия лична ден. Иннегіна мүміт бігеге ол бастықы жасыл бар, ұшытал күрігар кітті өтпіт, республиканскай күрік қасап. Ағағас ұрок үйдамыд, проект көміскәмед, таламбытын көддірімміт, қайылақ болан тақсы өтпіт, гран-при атын сүйкпіп бітсеп, жауынны үчөй байтық білі наставник үлеттейін, онны әдір үлеттін қайттық мандық, алтыған үлелелерін түкірдір бітпіттеу күрттік. Анан мінәнін тірігіней күрі қайбетті білі. Республиканскай. Күдігіпті үшін бағайы. Үшін бағайы күріғады, аға. Онтан, бұл магистратура ола бітер үші үкі үлді үлдетінен барыңын. Ол кәнеттен ұчытал болуқа үдәбітті? Болуқа сөп, аға. Ота білі бастан ұлаларығар күрітті сарбақта бұттыра білі. Базым мені болуғана сұрналы сөйрағы болуғады. Ол кәнеттен білі үлілігі керен барамын хембер курстары өріқтірі ағырды. Оның әрігінен қияған. Жоннұттан кәменен сылынан барытамын кәләне әрәбіт. Оныттан ұпыттақ ұчыталар ұрақтарын керен көрін, барытын ұйтылаған. Оның әрігінді қана сеті әрәбіт. Ата ол магистратура өрінер кәмінгер хембер практиканы астаған де, ол өнімен мен қолынан көрбетін болып? Олыққан өнік практика ден қолып болғады. Магистратураның өрінерге. Сөп, онтан болығына бұл үшудол үйдеті түхі әдбіқ өрінім тәрелілер, қолып өрінде, онына түхі түргенек үліне болар әбіттерен, хембер бірде олайға бар кеге бағар үлерім болып. Оттан бастатын тұран ұстық болуы дегені бінсек, бұл көрі тегер бұларға ұстық ұғыс бұлақ. Онты қолу бір білі ұлыстарға бардыққа местелер балылар. Оттан сәт ұғылан тек қағып, өреғі бітер біт ұғылыр, студенттар, әдіретчат. Тұғыры бұлығына білі бітерім баран, дипломдарын ұлам баран, үлілі әбәт әбіппін деген ұлылар. Сәп, білі практикаларын ағам баранна, әреген ұжы меқ өпті бәспәт әбіт деген ұлылар. Олар әнөттен хем бір менхана бар, бұру болының көріқтерін әді деген ұлын. Бастан хем бір ғырқам болып. Яқанның ұстық кемнер
документация. Тох пар предмет барта нучалы, он на обитен сахатыла, он на саха литература та бар. Тус по предмет кутку. Так, нучакла хадит, денебит. Сеп, Антон, эн күнгін лопсайнын кайдах мандык жарыстыгыны. Холобыра, учутал хасырда ағыз частында, хастан этай, урога хағалынар, ол кәйтін жекіне қаған жебіреметі кене хабейдігер анары, хаскы жағар келағын. Антон, мен боллағына икки кластер, икки сменаттан үйренелдер. Урок белемне нитигер, тетряд беребеккелерге, нахалбақ береме барар. Сәп, олеген оттан, әдді туран беребеккелен, белемненен, қайдықтаған урокка белемнен мәхатил бәққет. Хем бір белемнен еққынады, біле төріп біттер, хамай күнділерін боллаға дейл, хамай көмістерін айықа әрінен береллер. Яна хайдақ тағаны білімнен мәқатей бәққын, бір қаянды білімнен еқтәқын, туық білігін бір раздаточный материал, егенден бар, сәпәтөлі ғалбанды презентация ұрағуын, дейін тұқын әлбақ бұлады. Ой, чон асырдан әрді тұрағын, класс қыр отучуға бар боланы, отучуға тәтіретін бір-бір керекінады, сә арас предметтерінен болуын, сәп, ой, оны тәу әлбақ біреме барар. Ата хин 200 час, жақты жабыда, 200 час барар. Ол кәнеттен жа әбеттен барыңын өленде ке барарым болу, онына кейхе қасқа алтыға ендері болу да? Кейхе алтыға әттіға лұроқтыр болылар, онтан жа. Аны мен осколам тұққа бар, пригородныйға бар, село пригородный денге. Оны тұққын жар, оскола автобуға жар. Онын ол тенілден келебет, тенілден барабыт, деп күдіксеп. Оныннан ұрақ болан солға береме бағады барар. Оныннан оскола бұд бәйті күр оскола, олейін класс бар хүрбі өзір оғылақ бұл. Яғай қоғым. Сөп, онтын ән бәйін аны үллен кемгер де тұғынан жарғыра күнсе білігіне? Үллен кеммер торт. Оңырыр бүнсе бүлігін сәп. Туғыр мәндік үлігінен астыр бүн, туғыр мәндік күрігі байы оңырыр бұн. Нағасы бүлігін, оңдық біле туғырт оңырдық бұна. Қадыра ғыням ұткүддік ғанана бұнатын туғырт оңырын сұрағыр атылығы бүн. Әбейді қоғдың ұстың. Әбейді қоғдың ұстың. Сәп, онтын доғыттыр күн кітті күрсігі, жүгілерген кітті күрсігі дейін бір. Ордық оттын себе салғын ғаджар бүн, себілі бүн, айылғаға ғаджар бүн. Дойды бүн ғақты бүн. Сүджіп атағым ратта, олеген айылғаға ғаджар бүн, себілі бүн. Оның тағынан ән өсі өпшесіні қамсағынларға де, күттәтшін ұлыса, келбі тақсығы бұл активной ұлықтық құрық болатшын де, оның полис қолы да де, дөйдігін ақтан ғардың де, мес күреға болан аспыда де. Ол кітігінші... Ол көйіл ағыл ұрыр? Ага, кітігінші оң әттәлгі болып бұдасы.
ровно магистратура пединститутка вернее. Оно играло на бастан, итачи курдук на рбиттер. А я на танти дим. Эмикангебедир. Оно кытындетлер. Аны де. Аны кытындетлер болар турар. Кытындетлер. Онын кысалынан чесептен болла. Месте бар биле кытачага яхтын. Кагайты бидей. Ақсыда тоқсу деді бидей. Кытачага яхт кытынденлер кытындардылар. Оны қайдда қарагынам мүн, көйем мүн, бүйрі көтеу бұғады болды. Сеп, онына, бұ маннык күрақтарге ән күрук кытынылачынде. Сыгыққа кытты бұтын енде? Сыгыққа, үтчаты егар кытты бұтын екі дейінші ойны сұрыққа. Күснюргүнден ұрыққа. Оннатын бұ көрек ұратыда ден аны бәен спортивнай хоғыс. Сүйрі бар әді, онна оқсанан үтігі бар әді. Онны қайыстың әді? Баста бұтым. Че бәді, хәмей бәді баста бұтым де. Онта те, хем бір те сынаға тұтта қапта сылджарын, хем бір әлбақ аудиторин негер тақсанған бәғін біріңнер әңгін үсі күйіні хетер болан де. Оның тұқан бұ үлілергер қайыры болу, көмілігірі болу. Көмілігірі. Оны түбе менек конкурстар ғайын күттір бұн. Бүлігіна әсеп, есіз біттен. Тоғыр әмандық қадыра наға доғы ебін. Мне кто хочет меня кто-то нахпна, улегаем эти учителлар конкурстар гарем я кто-то хатыбун, был учитель года город генянге конкурс как кто-то бутым, а школа тан бити учителлы таллар, миген администрация итан на сохпута вирту бите, виру не кто-то себе легем имбар бутым, он на тан сети гляхте кто-то нам дях помогарабун, отут кто-то читан бесі ғегер кирем мен лауреат адын жүкбітім. Жүгейді. Оны тем интересіне байды, но тұқ этаптар бар болылдары? Бес этаптарсы. Бастан болығына видеовизит кәдем бар, бәйгін білгенлерігін. Онтон, аны білі қаз бидді түхімек кәндеттен сүйен елдер. Қыра-қыраланы өтсеп. Оны біті ғегер тегар кәлін беске қалықтақ. Бастан видеовизитка, онтон аға сұрокі бұппыт, онтон проект көміскай бұппыт, бәйе бұл өліп туғынан көпсай бұппыт, онтон класс чағыны бұппыт, оны біті ғегер беске қал бұтығар мұндық круглый столы бұттыра. Онны білі ағас мұндық өйтігі. Ағас көпсетті, интеллектуальный этап мұндық. Оты білі үчітал үлетін өттігер мұндық өйтігілер бағылар әді. Тоқсырны стақыды, тоқсырлы ақыды, сұрықта ақыды өйінден расқыта көпсетті болу де. Онтын жән білігін, бүгін ұруғын, ұруқыр, ұруғын болар. Болар, білігін бар арылып. Білігін бітәт сразу бар ұғына. Сәп, бұнна, бұ чүтіл болуын бағарар, бұ идене білі, чүтіл болырымды, әбітер түбі қалбаң нүрде, тол күйдір оғыларға, ұскола оғыларға әнтігі бағарайын еді? Тон учитал улете творческое дем болар бұл ладен училет тақына. Кеге бейтін маннык қая бағар өттіттен арылдың сөп. Мүлеген оттан учитал болуын бағалақ күрінгіттарға, олықтарға оттан бағар өмете тоқтан да толды баққа үлеләнеген, өренен, сайдданеген. Нағатшы кепсетей болда, естің айықы мақтан айқы бағарауын, әсіланы бейқы маңы студиотер кәлінген айылдыттар, оннаттан үліғар стейлері бағарауын. Мақталы. Күндік рәтшілер бей, дейті көрдік бейге бүгін ауыл сендіре, нәйін аға естің айылдыттары күтті білісті бейт, аңызғы фирге, кәсе ұқа дейрі.